karakory hiainanao nofinao fiainagnanao amizao ty zegny mety mbala tsy am'lay tegna tianao tongavagna aminazy na de ninazy io ty zegny safi matetiky vocabulaire ampiasaintsika zegny hoe nobody perfect but I am perfect ny saraviny tandregny anao miagnaty nofinofy zegny nobody perfect mba imaginer amizegny bôka zo miagnatina nofy zegny korantsika rehefa miagnatina nofy zegny mila magnapetraka la imagination imaginer aloka potika amin'ny artiste koa zegny aloka artiste zegny andeha agnaboaka hira raiky na audio io na clip io tsy maintsy miagnatina imagination izy io zegny raha tokony ampiasaintsika be mihitsy amin'ny fiainagna imagination imaginer tanao zao misy hira malaza amitsika zo za sira fô nampiasa imagination be le tovolahy nagnano le hira hoe follow me karaha ohatra ataoko zao ty za mivôla aminao follow me tsy fe za magnazava le raha aminao nampiasa imagination izy egny agnatin'ny nofinofinazy ty lamba andeha ataony imaginena aloha karakory ma lamba ataoko amin'io io tsaraiky fo lamba ataony amin'ny agnatin'ny imagination io karaha zay zegny atao miaigny nofy tsy araiky fo lamba ataony eo ohatra anao zao ty zegny mahita za mety mizezenao aminakazo ty hoe ngiaka raha ilamba mena hely fo aza digny fa favy joby izy ty favy nisy lamba joby ataoko de vana caméra tsy araiky fo fa mety le mahazatra anao mahita za zegny ilamba mena hely ty fo na za zio ty koa zegny mimagine za amy botiky araiky andehanako amy botiky ao zegny raha io imagineko hoe milamba koa za izy ka voe lamba ty amy vidéo safi na imagineko maloha le raha imagine amy fotoana zegny io fa hoe imagination koragna eto aloka za ndeha hitraka amy botiky io zegny efa imagineko ino aby raha volako amin'olo mpandafo lamba io karakory conversation anay agnaty zegny koragna ao fa imagineko zegny izy io imagineko za voe lamba io imagineko manafo lamba agniry za voe lamba io imagineko tovavy mizaha za voe lamba io magneva t-shirt ngaty magneva chemise ngaty imagination karaha zay zegny atao miaigna agnatina nofy mampiasa lay imagination ary zay zegny le azavainy bisliptome amin'ny fandaragna anazy na hoe agnaty bokinazy holy moon tsy holy moon fa honey alefa miaraka aminaka honey moon zay zegny vola tantely amy fotoana igny zegny nampiasa imagination anao hoe andegnano mariage za nagnano mariage za vita mariage na zay nagnano vola tantely amy toeragna karaha zao amy fotoana igny nampiasa imagination anao hoe izao raha hoantsika agny izao raha tsabontsika agny iregny amizay zegny afaka tsabonao amizay zegny afaka fiainagnanao andavanandro ka hoe izao raha tsabokony any ity tany andehanakony any izao olo mikoragna aminany any izao vidéo zavokony any izao leçon azokony any izao raha andeha tsabokony any izao filinginy akany any le filing ma filing zay zay tegna satro fagnazavagna ndraiky le satro fagnanaovagna aminazy le filing le ondina imera donc hoe zay atao le filing mikoriagna amin'igninao mihitsy safi ankamarozagna antsika zao ty mikoriagna antsika amizay aza volambolagna aminahy za mbola tsy ala zay mangira marobe zegny olo safi tsy miagnatina faliagna izy misy ndraiky zegny nolo fa automatique ndraiky jusque boka vidéo zegny asaky fa izy magna vidéo mimoe ndraiky moe izy olo vao vidéo nga tsary sérieux safi izy faly izy fa imeranazy fa bonne imera fo zegny izy na amina vidéo na tsy amy vidéo moemoe fo zegny izy sana ndraiky zegny amy fiainagna andavanandro izy tsy mimoe firy izy fa avy amy vidéo izy mimoe izy safi maregna à l'aise izy
devana video They imagine but ça they fait don't want. efa imaginer ndraiky lasa automatique imaginer fa imagination-nao zegny lasa automatique If fiaignana we will take and karaha sit zay down zegny with atao a miaigny pen amina nofinofo zegny and ask de ourselves, para what do I imagination really want? What do azonao I lesontsika really niany want? miaigna anatin'ny Most people nofo volagno don't use their imaginenao imagination donc zegny fagnontaniagna Most apetraka people amin'ny farany use eto their zegny imagination. impiry araka They anao imagine mimagine but they fiaignananao don't want. zay zay We've got fagnontaniagna to ka amin'ny consciously and farany deliberately imagine hoe what we do. impiry anao If we mimagine will take and fiaignananao sit down with a pen donc zegny and ask ourselves, what do rehefa I really want? mimagine fiaignananao zegny anao What do I really want? Most people don't impiry use zegny their mbela amin'ny commentaire ambanao zegny hoe imagination impiry anao constructively. mimagine fiaignananao Most agnatin'ny people andahy use their imagination ary zay zegny mahatonga hoe They imagine but they alefa don't zegny want. mipetraka We've magnano got to méditation consciously and deliberately imaginene fiaignananao imagine what zoti we do. am'lay If we atiavanao will izy take and sit down with a pen imagine fiaignananao am'lay and ask atiavanao izy ourselves, what ça do fait I fiaignana really misy want? atsika am'zio ty What aminao am'izay do I vidéo zio ty really zegny want? Most efa people réalité don't izy use io their i imagination am'zio constructively. ty zegny réalité Most fa people mila use their apetrakanao agnatin'ny imagination imaginationnao They eto imagine am'zay but koa they don't want. ilay We've got to imaginationao zegny consciously lay and réalité deliberately imagine what we do. lay imaginationao no réalité fa tsy lay am'zio ty And ask miezaka ourselves, am'zay zegny anao what do magnana I imagination really want? matetiky What do I de really lasa want? miconfuse zegny subconscieusmandinao io le fagnanao io mifangaro mitombogny mahiraty sa tsy mitombogny They marigny imagine ty sa but tsy they marigny don't want. farana zegny le imaginationao resiny le mindinao zegny hoe ity araky ny If réalité we izy will take de and lasa sit igny down zegny with a fiaignana pen and ask nareo ourselves, fa somary what do I sarotra kely really zegny want? mampiasa le imagination What do I atonga really izy ho réalité Most people don't use their za sira imagination fa constructively. za mbala Most tsy people nikoragna use their bigy amijia imagination destructively. fasafasa They imagine andra but raiky they zaro don't bigy want. amijia mbala agnazavy zegny aminareo We've raha got ohatra to ka consciously and deliberately imagine zoro what we do. za mikoragna bigy amiji If we ça fait will take raha ngozio ty za fa miimagine mikoragna and bigy ask amiji ourselves, what do I za really sira fa want? mahatonga bigy amijia What do I really want? ya ty dety tsara amin'ny Most caméra people don't use their Dana tsara imagination caméra. constructively. Most people use their imagination za destructively. sira They amin'ny imagine bigy but amiji they don't want. mamorogno hira matetika za We've boko got to bigy amiji consciously mamorogno and hira deliberately imagine asaky what toeragna we do. andiananao bigy amijine bigy amijine domine domine bigy amijina tiantsika na tsy tiantsika tsy maintsy ngabo domine ça fait nagnino What do I izy mampiasa really want? imagination Most people lasa don't automatique use their zegny bigy amiji imagination constructively. magnano hira automatique izy mihirahira fa lasa automatique zegny la hira amin'ny fiaignana anazy ça fait We've tiany got to lamozika consciously and deliberately lamozika zegny fa mikoriagna zay la filingy efa mikoriagna amin'ny vatagna anazy mihitsy zegny le lamozika de lasa automatique ça fait do I really miaigna agnatin'ny subconscious What izy do I le subconscious mind unconscious Most people don't use their de lasa imagination. automatique be zegny lasa automatique anao titandregny bigy amiji ça fait mamala émotionnao izy amin'ny hira tsy aboeny We've got to consciously and deliberately imagine what we do. tonkonina aby zegny le raha iaigna antsika amin'ny fiaignana andavanandro agnatina lamozika automatique zegny mikôle And agnatin'ny ask ourselves, what subconscientsika do I really want? ampotogna fagnotoniagna farany tiako What do I petraka really teo want? igny zegny hoe Most impiry anao people mimagine don't use their imagination fiaignananao constructively. amin'ilay Most tiavanao people use their imagination destructively. They imagine izy kazo tsika but they honogno don't ça fait want. tsara boka mikoragna aloha ty zany tsika hely We've fomaloha got izy to tsika avy mandeha consciously and deliberately Imagine zegny bigy imagine amijia what we do. tamin'ny fotoanan'izy namoromorogny raha taloha igny izy mivola And ask ourselves, what za do I kafa really vacances volagnina andeha Paris want? What do I really mbala want? tsy niahignana izy teo tamin'ny voalohany fa volagnina amina hira Oui. Most people vakantsika andeha Paris shoppingtsika andeha Paris karakory izy amizao ty miaigny zegny izy iahignana le raha amizao ty sa fe nagnino ny imagine nizaka andeha Paris zao lamba vidika aznareo imagination donc zegny miankina aminao raha io avao koa ampiasanao le imagination ampiasainao matetiky fa système volaniko mampalaky izy agnatina méditation Most people use their potoko ndraiky imagination. méditation farany aloha zaventsika tsara makasiky We've méditation got to ny consciously mpagnano and politique tompoko deliberately imagine what we do mampiasa méditation matetika mampiasa méditation be izy and ask ourselves, aloha zaventsika kely zegny makasiky raha zegny amin'ny magnaraky izy azaventsika tsara raha ohatra ka tianareo zegny agnazavako izy most people don't izy use zany their tsy miasa mafy izy constructively. mandeha mimanipule saignin'olo jiaby Imagination destructive. They imagine but they izy don't manana want. système We've got manipulation to consciously and Rapport. deliberately imagine what we petraky do. izy imagine karaha zao tiako mboigny Madagasikara ty
karaha zao tsabony karaha zao tsabony fa izy io mbola tsy mitsabony raha What do I really do? fa lasa automatique Most tsabony people le raha don't use their sa fe imagination. mienga avy agnatin'ny dinikinazy ndraiky Most imagination people use their imagination. fa za mivolagna aminao They amizay vidéo ty imagine what they don't want. responsabilité-nao mandray andraikitry miresponsabiliser If we were tsy raha raiky fo zay sit down with na mandray ndraiky na responsabilité and ask ourselves, raha raiky topoko zay tiako volagny tsy responsabilité-nao zegny mandray an-tagnana ny imagination constructive. Most tsy ilagna mpitondra fanjakana io people tsy ilagna mpigamijemina hira io tsy ilagna za magnazava zegny aminao io tsy igny raha zay filagnanao mandefa imagination-nao amy tany tianao koboagna imagination-nao sit down with a peace and ask ourselves, fanotiagna farany tegna farany zegny atsika andeha what do I really do? moaveny korahan-draha taminao zegny contenu tsabontsika niany sa karakory zay matiako hoe zegny valiny amiko makiarabanao zay donc zay izy ka mbala tianao zegny agnazavako mahakasiky ny imagination ndraiky zegny karakory fampiasagna imagination méditation de amy magnaritsika magnazava izy amy la commentaire-nao ambany ao partager aveo zavany de jeresubrique fampiasagna ny imagination koa zegny izy io mahatonga fisainananao ampiboanao amy lalagna tegna tokony ampiboanao izy ndraiky azahoanao freedom bye bye